Umuntu alembulula GCE pa miku 5 but ninshi apona fye umo muli no buloshi. Umuntu lyonse nga afola impia shimo aba CFS ku tavern ku ng'anda fyalaisova. Pa last umo muli no buloshi. Umuntu balinaka ukuma pa kwenda na bamukabene but ninshi taleka umo muli no buloshi. Gelo alamoneka fye bwino na bokosi ya cikata no kupauda sana but ninshi tabamufwaya ku baume. Umo muli no buloshi. Umuntu alinwa ama ARVs for 5 years but ninshi abalume tabaishiba. Umo muli no buloshi. Umuntu alinaka ukulya ifisungu ne filangamulilo fya bene but ninshi tapa. Umo muli no buloshi. Pastor aliba anointed alafumya ne ngulu mu church but ninshi abana bakwe maure nafika bwalala. Umo muli no buloshi. Umuntu alidatinga abaume more than 10 years bachili bana mutitama disappoint but ninshi takwatirapo nasambililo. Umo muli no buloshi. Umuntu ashitisha fye pakantembe but ninshi alikwata imyotoka nafikulu. Umo muli no buloshi. Umuntu twese apepela fye pachupo but ninshi topwa. Umo muli no buloshi. Umuntu lyonse alatuma transport mane kumagero nokunwa fipawa na fikongo dust but ninshi amagero tabasa. Umo muli no buloshi. Umuntu aliponya amafumu emiku n'emiku but ninshi tachina abaume achili fye alabasekela. Umo muli no buloshi. Umuntu ni pastor but ninshi liure. Umo muli no buloshi. Umuntu lyonse ku deliverance shilamuponya ngulu nangu ba pastor bali asuka fye foni alapona. Umo muli no buloshi. Umuntu lyonse ali noborotela bushiku from 6 to 6 but ninshi takorwa. Umo muli no buloshi. Umuntu alibona mu president ku church sana but ninshi ni Deborah tailala fye. Umo muli no buloshi. Umuntu lyonse ngafora impya onawela fye kumaule na kumaro but ninshi banyina n'abakashi barombaisha fye panaba. Umo muli no buloshi. Umuntu lishilu but ninshi tapena. Umo muli no buloshi. Umuntu alipita mu mafunde ya chupo imiku n'emiku alinako kupwa but ninshi tasinza. Umo muli no buloshi. Umuntu 10 years mu witchcraft but ninshi achili arapona pasipyango. Umo muli no buloshi. Politician bamusala kubaranda but arabana bamusalile nokubakola kusinga kapokora ku stadium. Umo muli no buloshi. Umuntu alipera abana kashabengi amafumu but ninshi taupapo nangu umo. Umo muli no buloshi. Umuntu lyonse arara na Bible kumutwe but ninshi arota ifiwa. Umo muli no buloshi. Umuntu kumupaka chupa kuli best friend wakwe but areka pofe na kumukoshi kwafita. Umo muli no buloshi. Umuntu ubulwele bupora but ninshi arapitana mu bamapepo na mung'anga. Umo muli no buloshi. Umuntu alinaka ukusuba amafuta akukashikisha but ninshi takashika. Umo muli no buloshi. Umuntu alinaka ukulya ifyakulya ifyapusanapusana but ninshi tena alekonkanyapo fye ukondoloka. Umo muli no buloshi. Umuntu aliupwa but ninshi afwala kwati liure. Umo muli no buloshi. Umuntu alinaka ukubosha kuma companies ayapusanapusana but ninshi tengira inchito. Umo muli no buloshi. Umuntu abomba emyaka n'emyaka pa kampani takwatapo nakafula but ninshi abanyo abalekwata. Umo muli no buloshi. Business moyene bambi balewina bambi balashulilako fye. Umo muli no buloshi. Babomba pa kampani moyene bambi balesha bambi baleipa fye utunyerere. Umo muli no buloshi. Umuntu taishibikwa bwino political party abamo atita fye ababa mu ruling party ebo joina. Umo muli no buloshi. Umuntu lyonse tafwala abananko bali apantanshikano nganibo. Umo muli no buloshi. Umuntu asapota ba Man U but ninshi alakumba jezi lyaba Chelsea. Umo muli no buloshi. Umuntu takwata etimu asapota atita fye okwaya Ronaldo Messi ekwarora. Umo muli no buloshi. Kakokolepo kekaleka abayaberere ha. Thank you for watching Asili Comedy, the pillar of African comedy. Subscribe to our YouTube channel and like our Facebook page. Asili Comedy, laughter is medicine.